Ассаламу алейкум, юйюгюзге да игилик, сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз, тюзюнлей эфирде аны мен, Геккикланы Казбек, бардырама. Бериуню аллында бек магъаналы бла къысха халда шагъырей этебиз. Кёрмючле, жыр-тепсеу программала, къууанчлы жыйылыула да. Къабарты-Малкъар эки кюнню ичинде бир къауум байрамны белгилегенди. Жамауатны излемлерин жалчыта файдалы урунадыла. Нальчикдеги «Рембыттехника» атлы мюлк жангыртылып, айныуну жолуна тургъанды. Республика бу кюнледе бир къауум байрамны белгилегенди. Къабарты-Малкъар Россия инсанына киргенини 455 жыллыгъын, Къыраллыкъны кюнюн эмда Бютеуроссия даражалы билимни кюнюн да. Байрамны биринчи кюнюн республиканы башчысы бла правительствону келечилери Мария бийчени эсгертмесине гюлле салып башлагъандыла. Ызы бла уа Арсен Каноков бир къауум социал магъанасы болгъан объектлени ачханды. Сабий стадионну энди таныргъа да къыйынды, жангы трибунала, топ оюн, теннис майданла да. Андан тышында уа жангы спорт комплексин да саугъалагъандыла республиканы жамауатына. Озгъан кюн ингирде уа Долинск тийресинде Жашил театрде байрам къуралыуладан бири, уллу концерт ётдюрюлгенди. Россияда, республикада да белгили жырчыла, тепсеу къауумла да къууандыргъандыла бу къуралыугъа жыйылгъанланы. Кенже элде уа озгъан кюн байрамлагъа атап, республиканы башчысына саугъасына джип спринт эришиуле къурагъандыла. Бу къуралыуда 35 адам кеслерини тёрт чархлары да тартхан темир атларында къарыуларын сынагъандыла. Эришиулеге къоншу регионладан да уста водительле келгендиле. Руль артында усталаны жюрюгенлерине Къабарты-Малкъарны правительствосуну башчысы Иван Гертер къарагъанды. Премьерни жашы да къарыуун сынагъанды бу чарышда. Спортчула айтханнга кёре, трасса къыйын тюйюл эди. Алай бир къауумланы чунгурладан чыгъаргъа уа тюшгенди. Эришиу юч бёлюмде ётдюрюлгенди, аланы хар биринде алчыланы белгилегендиле. Бек магъаналы приз а, Къабарты-Малкъарны башчысыны кубогу, бек кючлюге жетгенди. Нальчик шахар къуралгъанлы 288 жыл толгъанына жораланнган байрам да бу айны аллына тюшеди. Аны себепли тюнене паркда ол байрамгъа жораланнган сурат кёрмюч къурагъандыла. Бери жыйылгъанлагъа шахарны администрациясыны келечилери хош келди сёз айтып тюбегендиле. Гюллени сюйгенле узакъ болмай аланы бек ариуларын сатып алыргъа боллукъ эдиле. Сурат усталыкъгъа бюсюрегенле уа аны ариу юлгюлерине къараргъа онг тапхандыла. Бу чыгъармаланы сабийле кеси къоллары бла этгендиле, ариу кийимлени уа жаш дизайнерле тикгендиле. Аттракционла бла зоопарк байрам кюнледе сабийледен хакъ алмай ишлегендиле. Минги Тау тийресинде да байрам кюнледе ариу къууанч къурагъандыла. Гара суула чыкъгъан майданда къарачай-малкъар миллет усталаны жыйып, «Нарт журту» деген фестиваль ётдюрюлгенди. Бу къуралыуну баш магъанасы эки миллетни культура байлыгъын сакълаугъа себеплик этиу, халкъ усталыкъланы айнытыу, адет-тёрелени жаш тёлюге кёргюзтюу болгъанды. Фестивальгъа миллетни къол усталыкъларында фахмулары болгъанла, халкъ жырчыла, тепсеу къауумла да къатышхандыла. Уллу майданда адамны кёзюн шашдырырча эди, аллай бир ариу чыгъарманы кёрюрге боллукъ эди. Миллет арбазлада къарачай-малкъар халкъны аш-азыкъ, къол усталыкъ, культура эм тарых байлыгъын ачыкълагъандыла. Темирден, ташдан, агъачдан бурун заманлада этилген затла бюгюн да ариулукъларын тас этмегендиле. Тюркден келген къарындашла, анда къарачай диаспораны келечилери бу къуралыугъа кеслерини ыразылыкъларын билдиргендиле. Былайгъа келгенбиз, бек къууанчлыбыз. Былай, херкезин да былайда кёргенибизге бек къууанып турабыз. Биз тюненеден бери жолдабыз. 24 сагъатдан бери жолгъа, былайгъа келирге деп тебирегенбиз. Энди ма келирибизге 100 сагъат болдуун да билсек, былайгъа келирге гене тебирерикбиз. Туугъан журтларындан узакъда жашагъанлыкъгъа, бу жашла миллетлеринден, аны культура байлыгъындан кенг турмагъандыла. Бизни элибизде 5000 къарачайлы барды, Башхюйюкде. Къарачайдан башха киши жокъду. Кесибиз турабыз. Хер затыбызды да сакълап турабыз. Тилибизни да сёлешип, тоюбузну да этип, кюлтюрюбюзню да этип, былайдан ары келген къонакъны да кёрген этгенле. Аллах айтса, биз 100 жыл да муну сакъларгъа истейбиз. Бизни миллетде айтхылыкъ темирчи Бачыйланы Хамзатны бычакълары бла къамалары байрамгъа жыйылгъанланы барысын да тамаша этдиргендиле. Бу чыгъармаланы хар бири кесини магъанасын жюрютгенди. Урушда, мамыр жашауда да таулуну жашауу бычакъсыз, къамасыз болмагъанды. Шёндю да эр кишиле кёзлери жанып къарагъандыла бу тамашалыкъ фахмугъа. Арлакъда уа къарачай миллет арбазда терини юсюнде ишленнген ариу суратла, къангъадан этилген жаныуар сыфатла, чыракъла, сауутла да кёргюзтюлгендиле. Терезе элден келген уста уа битеу кереклери бла ат жерни, ариу накъышлы жюгенни кёргюзтгенди. Аланы этиуде усталыгъыны юсюнден айтханды. Концерт программада эрттегили миллет жырла бла бирге шёндюгю чыгъармаланы да эшитдиргендиле. Битеу къралда жангы окъуу жылны башланнганын белгилегенде, Шимал Осетия-Аланияны школчулары жамауаты да 2004 жылда терактны кезиуюнде ёлгенлени эсге тюшюредиле. Ол заманда школну къуршаулагъан аманлыкъчыланы къолларындан 800 адам ачыгъан эди. 334 адам ёлгендиле, аладан жарымы сабийле. Бюгюн Шимал Осетияда ол бушуу кюннге жораланнган эсгериу къуралыула ётдюрюледиле. Къабарты-Малкъарны делегациясы да къатышады алагъа. Башха билдириуледен. Жамауатны бытовой жаны бла жалчытыу система Совет къралны заманындача халда турмайды. Бюгюнлюкге бу бёлюмде предприятиеланы асламысы иели мюлкледиле. Жаланда Нальчикдеги «Рембыттехника» кърал даражасын тас этмегенди, ишин да айнытып барады. Бюгюнлюкге жамауатны асламысыны бузулгъан техникасын атып, жангысын терк-терк ала турургъа онгу жокъду. Аны бла уа бу мюлкню иши аз болмагъаны да ангыларчады. Республиканы тийресинде бек эртдеден бери ишлеген предприятие алгъыннгы жеринден кёчген эсе да, клиентлерин тас этмегенди. Правительстволу болушлукъну эмда кредит ахчаны себеби бла «Рембыттехниканы» башчысы Султан Маржохов цехлерин жангыртханды, жангы администрация мекям да ишлегенди. Жайны къызыу кезиулеринде мында иш къошулады. Ремонт кереклени узакъдан учуз багъасы бла келтирирге онг тапханлары себепли, мюлкде багъаланы башха жерледен учуз тутаргъа онг табадыла. Инвалид болса, кёп сабий болгъан адам болса, жангыз ол запчастьны багъасын тёлейди, а ишни алайла этебиз. Мюлкде ишлегенле айтханнга кёре, шёндю эллеге жюрюп техниканы ремонтун этген адамланы араларында алдап кетгенле кёп бола башлагъандыла. 500 сомлукъ ишни 2-шер, 3-шер минг сом алалла. Сора бир къагъыт зат бермейле. Гарантиясы жокъ. Огъай, огъай, аны ишлерикди деп бурулуп кетип, сора излеп, а къалай излеп, узакъдан келген или бу тюзден келген адамла, энди не номерле къагъыт бермеселе, ол жарсытады халкъны. Аны себепли уа предприятиени ишчилери жамауатны сакъ болургъа чакъырадыла, кеслерин алдатдырмазгъа. Мюлкню машиналары барды, эллеге барып да ишлейдиле специалистле. Андан тышында экинчи цехде темирден къабакъла, фатаргъа эшикле, терезелеге темир чалдишле, чыракъла такъгъан чыпынла чыгъарадыла. Иш мында жетишимли барады, алыучула да табыладыла. Сейир да тюйюлдю, кесигиз кёресиз, къаллай ариу затла чыгъарадыла къол устала. Ишни тап къурап, бу мюлк айный барады. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы бошалады. Ахшы кюнлю къалыгъыз.